Hey! Dia dhaoibh! Donncha ar ais arís. Inniu, táimid ar ais leis an Mamó is craiceáilte ar domhan. Féach uirthi. Mamó ag an fheirm. Sin an áit ina bhfuil sí inniu. N'fheadar cad a dhéanfaidh sí. Féach, tá sí ag tiomáint an tarracóir. Dar liomsa, tá eagla ar na hainmhithe. N'fheadar an bhfuil sí ag tiomáint róghasta. Feicfimid. Léifimid leabhar agus feicfimid cén saghas lá craiceáilte atá ag an Mamó craiceáilte seo ar an fheirm. Tar liom! Mamó ar an Fheirm le Mary Arrigan agus ba é an Gúm a d'fhoilsigh. Lá gé, uibheacha, caora, cearc, prátaí. Ó féach an muc, crúiscín agus gloine bainne, cat agus pióg deas is dóigh liom. Feicfimid cad a rinne Mamó ar an fheirm inniu. Féach an cearc deas agus na sicíní. Ó, féach an Mamó. So, ba í Mary Arrigan a scríobh agus a mhaisigh. Féach uirthi. Tá lúcháir orm a bheith ag dul go dtí an fheirm, arsa Mamó. Beidh mé ag obair go dian. Tá dungairí gorm uirthi. Féach uirthi agus í ag siúl agus í lán sásta léi féin agus féach na hainmhithe go léir atá istigh sa chlós agus tarracóir agus teach an fheirmeora. N'fheadar cad a dhéanfaidh sí anseo inniu. Dia duit ar maidin, a chearc, arsa Mamó. Tá sicíní breátha dathúla agat. Gug gug! arsa an chearc. Féach uirthi, tá sise ag rá Dia duit leis an gcearc agus féach agus na sicíní deasa atá aici. Féach agus tá. Tiocfaidh dhá cheann eile amach as na huibheacha sin, nach dtiocfaidh? Tá Mamó ag tabhairt a ndinnéir do na muca. Mmm, nach bhfuil an bia seo blasta, arsa Mamó. Oink, oink, arsa na muca. Mmm, nílim róchinnte, féach ar an hyena. Tá an dá cheann sin ag rith uaithi. Féach, ispíní. Ní dóigh liom go bhfuiltear ag iarraidh ispíní a ithe. Tá na húlla seo réidh le baint, arsa Mamó. Mo chloigeann bocht! arsa an feirmeoir. Féach agus tá duine éigin tar éis toffee deas a chur orthu. Féach ina thuas ansin ina buataisí buí agus tá na húlla go léir ag titim anuas. Féach agus thit ceann ar ceann, ó, ar barr ceann an fheirmeora. Ouch! Tá Mamó ag dul a lomadh na gcaorach. Gabhaigí anseo, arsa Mamó, tá sé san am agaibh bearradh gruaige a fháil. Mé, mé, arsa na caoirigh. Ó, féach, níltear róshásta leis an smaoineamh sin agus féach an siosúr mór atá aici. Féach an ceann sin. Ó. B'in lomadh deas é. Ó, déarfainn go bhfuil, go mbeidh bolg fuar ar an gcaora sin. Féach an ribín deas istigh ina eireaball. Féach. Ó hó hó. Na cinn eile. Níor thaitin an bearradh sin leo agus táthar go léir ag iarraidh teitheadh uaithi, nach bhfuil? Tá Mamó ag blí na mbó. Hup! arsa Mamó. Cá bhfuil an bainne? Mú! arsa an bhó, cén sórt feirmeora í seo? Féach uirthi, tá sí ag dul sa treo mícheart, eh? Ionas an bainne a fháil. Féach, buidéal bainne, sa cáis, agus builín aráin freisin. Ní thiocfaidh aon bainne amach mar sin, a Mhamó. Beidh siad agam do mo dhinnéar anocht, arsa Mamó agus í ag baint na bprátaí. Beidh ocras mór orm. Prátaí. Féach uirthi ag tochailt, tochailt, is á chaitheamh suas san aer agus féach tá ceann tar éis dul ar chloigeann an fheirmeora arís. Féach uirthi, ó, potaí ansin freisin, ó, agus tá an bó ag breathnú uirthi. Nach é atá galánta anois, arsa Mamó agus ritheann sí ionsar an chapaill eile. Tá eagla ar an chapall. Né! Né! ar seisean. Ó, féach an gruaig deas, an bun suas sa ghruaig. Ó, agus smideadh ar na beola. Ní dóigh liom go bhfuil sé sin ó Cú Chulainn. Féach ar Mamó agus na rudaí go léir atá aici. Brrm, brrm, arsa Mamó. Tá an tarracadh seo gasta. Fág an bealach! Cá mhéad an cat? a scairteann bean an fheirmeora. Féach uirthi ag dul róthapaidh agus na hainmhithe go léir ag teitheadh uaithi. Féach bean an fheirmeora ansin agus tá eagla uirthi. Ní dóigh liom go bhfuil an feirmeoir róshásta ach an oiread. Bhfuil Mamó ag tiomáint róthapaidh ansin? Tá Mamó ag déanamh a coda. Neam, neam, arsa Mamó, tá an bia go hiontach. Agus is ar an fheirm a fuair mé gach rud. Féach, ó. Dinnéar, déarfainn go bhfuil ocras uirthi mar sin féin, eh? Do chaith sí an lá ar fad ag obair ar an fheirm. Dinnéar deas mór deireadh an lae. Ó, b'in deireadh an leabhair, féach. Gé arís, sna huibheacha, san caorach, na prátaí, is cearc, is pióg. Bhí sé sin aici ag deireadh an lae, nach raibh? Is an cat, is crúiscín, is gloine bainne, agus an muc. B'in scéal Mamó ar an fheirm. Súil agam gur thaitin sé libh agus táim ag tnúth sibh a fheiceáil arís go luath. Go dtí sin, slán!